Bogajan Police Station angkang NH Thomke Brasir ke Batawar Pi Amra Janalong Patawea jo Porphai Krihinia Pormalom ahiring tangrak ihum Hemkonglong kachingkoy jok Adimalong mat Banghinia Pran kedam lapen Banghinia hiring tangrak areng hu gesupusi Birta Ribdunlong Birta kilong donating ke Nagaland Tulir Pen Bogajan Dongput Dimapur nat kedam bom ihum Toyota Fortuner registration number NL07CA1654 katewar Keprap pega hutsi bangso huni amra janalong theng piarong ke padong ajok garia bang ingje thang anpin lo laso ajok adimalong mat katewar bang Suraj Alia Pran kedam lapen arisang hoinut aita zep tu pusi pangthek pon lo Bogajan Police atum Birta kilong pen adim an palidunsi munir lapen garia phanta adim pen humdamsi Bogajan Police Station along bipon koklo Anparda Banghinia hiring tangragareng hukiso tuma phantong sekot pen Bogajan Police atum pen Bogajan CHC long sekilang je phan ponlo bonta areng keso hirkang tangraga jok Dimapur an sekilang dam pameji phan toy plotlo apran kedam atuma phan DMCH an ponsi postmortem phan siding ponlo Bogajan pen Anantirang Karbianglong live